Үтүө күнүнэн! Күндү көрөөччүлэр, эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Студияҕа ыалдьыт быһыытынан Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министиэристибэтин уопсай үөрэхтээһиҥҥэ уонна тыл бэлиитикэтигэр салаатын салайааччытын солбуйааччы Туяра Семеновна Абрамова ыалдьыттыыр. Биһиги бүгүҥҥү кэпсэтэр тиэмэбит биир кэлим эксээмэн уонна бүтүн Арассыыйатааҕы бэрэбиэркэлиир үлэ. Туяра Семеновна Абрамова Горнай улууһуттан төрүттээх. 1998 сыллаахха Благовещенскайдааҕы судаарыстыбаннай педагогическай университеты бүтэрбитэ. Семен Петрович Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар омук тылын учууталынан, дириэктэри методическай үлэҕэ солбуйааччынан үлэлээбитэ. 2011 сылтан Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министиэристибэтин уопсай үөрэхтээһиҥҥэ тыл политикатыгар салаатын салайааччытын солбуйааччы. Туяра Семеновна дьэ балаҕан ыйынааҕы экзамени учуоттаан туран быйыл төһө элбэх оҕо экзамен туттарданы биир кэлим экзамени уонна итинтэн ааспыт сылларга туттарбыт оҕо ахсаана төһөнүй? Быйыл уопсайа 8837 оҕо биир кэлим экзамени туттарбыт буоллаҕына, олортон 1200 киһи бу оскуоланы урукку сылларга бүтэрбит ыччат буолар. Ааспыт сылларга холобура 2015-2016 сылларга холоон көрдөххө, экзамени туттарыы хайдаҕай? Быйыл 2017 сыл түмүгүнэн экзамени туттарыы түмүгэ тубуста диэххэ сөп. Холобур, урут 2015 сылга аттестат ылбатах оҕо бырыһыана 4,8 эбит буоллаҕына, 2016 сылга аҕыйаабыта, 3,2 бырыһыан оҕо аттестат ылбатаҕа бастакы туттарыыттан. Онтон быйыл оскуоланы бүтэрээччилэртэн биир кэлим экзамен булгуччулаах экзаменнэрин түмүгүнэн 2,8 бырыһыан оҕо аттестат ылбата. Кынан баран манна этиэххэ наада, ол оҕолор эһиил эмиэ туттарааччылар эһиилгитигэр. Онон ити уопсайа олох аттестата суох хаалбыт оҕо диэн аҕыйах буолааччы. Сөп. Ото холобура тохсус класс кэннилэриттэн хатаан туттарбатах оҕолор күһүн эмиэ туттарыахтарын сөп диэти күһүн. Биллэн турар, 2015 сылтан күһүн эмиэ туттарар кыах бэриллибит оҕолорго. Онон балаҕан ыйыгар тохсус кылааһы бүтэрбит оҕолор даҕаны уонна 11 кылааһы бүтэрбит оҕолор даҕаны сатаан экзаменнэрин туттарбатах буоллахтарына балаҕан ыйыгар эмиэ холонон көрүөхтэрин сөп. Онон хас даҕаны кыах бэриллэр, хаста даҕаны туттарыахтарын сөп. Онтон бу сатаан туттарбатахтарына тохсус кылаас оҕолоро иккис сылга хаалаллар. Оттон 11 кылаас оҕолоро бэйэлэрэ индивидуально дьарыктанан баран эһиил кэлэн туттарааччылар. 2017-18 үөрэх дьылыгар биир кэлим экзамени туттарыы графига билиннэ. Төрөппүттэр ол туһунан ханна билсиэхтэрин сөбүй уонна эһиилги экзамеҥҥэ туох уларыйыы киирдэний? Билигин эһиилги 2018 сыллааҕы экзамен графигын бырайыага ыйанан турар. Рособорнадзор сайтыгар көрүөххэ сөп ол бырайыагы. Онтон улаханнык уларыйааччыта суох онтон. Оннук буолара буолуо. Сааскы этапа кулун тутар 22 күнүттэн муус устар 13 күнүгэр диэри буолуоҕа. Оттон сүрүн этапа бу сайын оскуоланы бүтэрээччи оҕолор туттараллара бэс ыйын ыам ыйын 28 күнүттэн география уонна информатика экзамениттэн саҕаланыаҕа уонна бэс ыйын 28 күнүгэр резервнэй бүтэһик күн буолуохтаах. Оттон күһүҥҥү этап, балаҕан ыйдааҕы этап балаҕан ыйын төрдүс күнүттэн 15 күнүгэр диэри буолуохтаах диэн былааннанар. Бу бигэргэтилиннэҕинэ, бирикээс быһыытынан таҕыстаҕына, онтон точно биллэр диэн буолуоҕа. Туох уларыйыылар киирэллэрий эһиилги экзамеҥҥа? Биир кэлим экзамеҥҥа улахан уларыйыы киирбэт. Ол курдук усулуобуйатыгар даҕаны уонна сорудахтарыгар даҕаны улахан уларыйыы суох. Арай улам-улам тестовай чааһа аҕыйаан иһэр экзамен киэнэ. Билигин 2017 сылга холобур омук тылын экзаменыгар эрэ тестовай чааһа хаалбыта. А чааһа били оҕолор талан ылар эппиэттээх. Бэлэм эппиэттэн. Онтон 2018 сылга оннук чаас суох буолар. Онон били урукку оскуоланы оскуоланы бүтэрэргэ туттарар бэйэтэ суоттаан, бэйэтэ суруйан туттарар экзамеҥҥа чугаһыыр бу сорудахтара. Онон били төрөппүттэр даҕаны. Преподавателлэр да этээччилэр бу үчүгэйдик үөрэппэххэ оҕо бэйэтин интуициятынан да талан ылыан сөп диэн билигин оннук суох. 2018 сылтан оннук тестовай час диэн олох суох буолар биирдэ экзамеҥҥа. Омук тылыгар экзамен туттары булгуччулаах буолуо дииллэр дии. Ити хаһыс сылтан киирэрэ былааннаммына? Ити былааҥҥа 2022 сылтан киириэхтээх диэн буолар. Бу федеральнай судаарыстыбаннай стандарт толору үлэҕэ киирдэҕинэ. Онтон ол билигин булгуччу оннук буолар диэн биллибэт. Бирикээс сиҥин быһыытынан биһиэхэ кэлэ илик, ол эрээри оттон син биир биһи бэлэмнэнэбит. Бу омук тылын учууталларын идэтин үрдэтэр идэтин таһымын үрдэтэр куурустар буолаллар, оҕолорго эмиэ индивидуальнай үлэ ыытыллар, онон онтон улам-улам бэлэмнэнэбит. Эрээри бу омук тылын туттарыы уопсайынан ыарахан биллэн туран, биһиэхэ эрэ буолбатах. Уопсайынан Россия үрдүнэн Рособорнадзор да этэринэн, билигин сорох субъектар, сорох куораттар бэлэмэ суохтар. Бу экзамен киирэригэр онон биллибэт. Математикаҕа экзамени ити базовай уонна профильнай диэннэргэ арахсар дии. Холобура быйыл истибиппинэн наһаа элбэх оҕо базовай экзамени талан кэбиһэн үрдүк үөрэххэ бэйэтин уопсайынан баҕарбыт идэтигэр сатаан киирбэккэ хаалла диэн. Ини туйар смена баһаалыста баһааран биэрэриҥ буолуо. Бу 2015 сылтан математика экзаменэ базовай уонна профильнай таһымҥа арахсыбыта. Бу профильнай таһым диэн математикалаах үөрэххэ киирэр оҕолорго аналлаах. Холобур, сайтка, билигин үрдүк үөрэх кыһата барыта бары сайтка ханнык экзамен ирдэнэрин таһааран тураллар. Бу күһүҥҥэттэн биллээччи. Онно математика диэн экзамен баар буоллаҕына, ол аата бу профильная математика ирдэнэр диэн өйдүөххэ наада. Онтон базовай математиканы бу аттестат ыларга булгуччулаах буолар. Уонна үөрэххэ киирэргэ наадыйбат оҕолор туттарыахтарын сөп. Холобур, гуманитарнай өттүгэр киирэр буоллахтарына, кинилэр базовай математиканы туттардахтарына сөп. Оттон математикалаах үөрэххэ киирэр буоллахтарына, хайаан даҕаны бу профильнай таһымнаах экзамен ирдэнэр. Ону хомойуох иһин сорох оскуолаҕа профориентационнай үлэ ситэ ыытыллыбата көрдөрөр быһыылаах. Бу оҕолор хайыы үйэҕэ экзаменнэрин талан бараннар, таһымын талан бараннар, кэлэннэр көннөрөөччүлэр ыам ыйыгар диэри. Бу олунньу бастакы күнүгэр бүтэр ди сайаапка хомуйааһына. Ол кэннэ син биир оҕолор кэлэннэр бу мин ситэри өйдөөбөтөх эбиппин, базовай талан бараммын профильнайга көһөбүн диэн сайабылыанньа биэрээччилэр. Бу тугунан куһаҕанай диир буоллахха, оҕо ситэри бэлэмнэммэккэ хаалар. Холобур, базовай таһымнаах математикаҕа бэлэмнэнэ сылдьан, профильнайга көһөн хааллаҕына, ол аата бу икки сылы быһа бэлэмнэнии үлэтэ барбат. Онон оҕо бэйэтин кыаҕынан даҕаны кыаҕын толору сатаан көрдөрбөт дии саныыбын. Оччотугар, холобура, оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕо идэтин ханнык идэҕэ үөрэнэ киириэн баҕарарын уже эрдэттэн билиэн наада. Уонна ханнык экзамен туттарарын эрдэттэн Эрдэттэн билиэн наада уонна бэлэмнэниэн наада. Сыал-сорук оҥостон уонна ол ханна ханнык үөрэххэ киириэн баҕарарын, ханнык үөрэх кыһатыгар кыһатын таларын ол сайтын хайаан даҕаны киирэн үөрэтиэн наада. Тоҕо диэтэххэ бу оннооҕор экзаменнарын туттаран бараннар кэлэн бу мин сыыһа талбыт эбиппин билигин уларытыахпын сөп дуо диэччилэр. Ону хомойуох иһин экзамен ааспытын кэнниттэн профиль ол таһымын хатаан уларыппаппыт. Математиканы эбэтэр базовай эбэтэр профильнай таһымга туттаран кэбиспит буоллаҕына иккистээн холобур базовайы туттарбыт оҕо профильнайы ол сыл туттарбат. Ордук киин куораттарга экзамени үстүү биридимиэккэ сүүс баалга туттарбыт оҕолор бааллар эбит. Оттон ити биһиэхэ Саха сиригэр хайдаҕай? Уопсайынан 100 баалынан 100 баалга туттарбыт оскуоланы бүтэрээччилэр туһунан этэр буоллахха, быйыл биһиги ситиһиибит үрдүк диэххэ сөп. Быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх оҕо 100 баалга туттарда, 49 оҕо. Былырыын 26 оҕо 100 бааллаах этэ. Иллэрээ сыл 39 оҕо 100 баалга туттарбыта. Онтон онон быйыл 100 бааллаах оҕолорбут саамай элбэх ахсааннаахтар диэххэ сөп, урукку сыллары кытта холоотоххо. Уонна икки оҕо, үс оҕо икки предмеккэ 100 баалы ылбыта. Оттон үс үстүү предмеккэ диэн суох оннук биһиэхэ. Саха сиригэр суох. Ити талбыт оҕолор сүрүннээн манна Саха сиригэр үөрэнэ хаалаллар да эбэтэр киин куораттарга бараллар? Араас бу кэлиҥҥи сылларга Саха сиригэр үөрэнэ хаалар оҕо ахсаана элбээтэ 100 бааллаахтартан. Урут. Киин куоракка талаһаллар этэ. Онтон билигин бу маннааҕы үөрэх кыһаларыгар эмиэ киирэллэр. Оттон ханнык идэни талаллар диир буоллахха, манна элбэх идэ. Филология да өттүнэн бааллар, экономика, юриспруденция, медицина. Онон бу 100 бааллаах оҕо булгуччу бу үөрэхтэргэ барар диир кыах суох. Бүтүн Россиятааҕы бэрэбиэркэлиир үлэлэр саҕаланнылар. Быйыл итиннэ туох уларыйыы баарый уонна холобура төрөппүттэр биир кэлим экзамеҥҥа тэҥнээх дииллэр. Дии наһаа куттаналлар онно эн тугу этиэҥ этэ итиннэ? Бу эмиэ үһүс сылын бүтүн Россиятааҕы бэрэбиэркэлиир үлэ бара турар. Биллэн туран турар төрөппүттэри олус долгутар бу тема. Тоҕо диэтэххэ, оннооҕор бу төрдүс класс төрөппүттэрэ ордук. Бу алын кылааһы бүтэрэр оҕолорго биир кэлим экзамен таһымнаах бэрэбиэркэлиир үлэ диэн өйдүүллэр, гынан баран ити өйдөбүл сыыһа. Бу бэрэбиэркэлиир үлэ диэн контрольнай үлэ. Урут да баар этэ, билигин даҕаны бу баар. Манна бу бэрэбиэркэлиир үлэ түмүгүнэн оҕо иккис сылга хаалбат, туох да миэрэ киниэхэ да төрөппүттэригэр да учууталга да ылыллыбат. Арай бу оскуола бэйэтэ өйдүүрүгэр наада. Бу темаҕа оҕолорбут үчүгэйдик өйдөөбөтөхтөр эбит, онон манна ордук үчүгэйдик болҕомтону ууран биэриэххэ наада эбии диэн бэйэлэрэ бу диагностика оҥороннор хайдах үөрэхтэрин хаачыстыбатын үрдэтэр толкуйдуохтаахтар. Туйаара Семеновна кэпсээниҥ сүбэҥ иһин махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Саха Республикатын үөрэҕин уонна министиэрстибэтин уопсай үөрэхтээһиҥҥэ уонна тыл бэлиитикэтигэр салаатын салайааччытын солбуйааччы Туйаара Семеновна Абрамова. Көрсүөххэ диэри.